Gicagi-ini gia Kipsongo Kitale kaunti ya Trans Nzoia turacemania na Patricia Lele na Dorcas Yeres makihariria kwambiriria wira uria mehokete ni ukumateithia kwirugamirira muturire-ini kuona no hindi meyeheranitie na muikarire wa kurura matauni-ini. Mambagiriria na gucaria maratathi momo ta maria mathondekaga karenda niguo mathondeke indo ta migathi, midira, ikafu hamwe na magemio ma mithemba ingi. Lakini wakati tumeelimika tukaona watoto wetu wanafaa wakule chakula nzuri, pia chakula ambapo tunaweza kununua kwa supermarket. Tunaona tumesonga mbele. Hapo nyuma tungeweza kulipia watoto nini school fees, mara mingi tulikuwa tunakaa tuko street na watoto wetu. Ona gutwika ni mendete wira uyu, kiremithia kinene ni kuona maratathi muthemba uyu, kuona aikari aingi mamacinaga matakomenya no mahuthike wira-ini ta uyu. Saa zingine watu kama wamechoka na magazine makaratasi za kushine, wanaenda kumwaga huko tunaita tongolo pale kwa dumping site. Tunaenda tunachukua hizo juu ni mzuri, wanazimwaga wataki uchafu. Wagi wa thoko ya gutwara indo ici ni kiremithia kingi, makiuga korwo thoko yacio yandanduka no magunike makiria. Aikari a gicagi giki ni maguciriirio ni wira wa gikundi giki makiria mbeu njithi aria matari na mawira. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.